Ӕртын ӕртыккӕгӕм ахуыр. 33-й урок. Нӕ спортсментӕй сӕрыстыр стӕм. Мы гордимся нашими спортсменами. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как уточнить какой-то предмет, как назвать виды спорта и как сказать, каким видом спорта вы занимались. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Сӕрыстыр уӕвын. Гордиться. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ адӕмӕй. Мы гордимся своим народом. Бафӕллайын. Устать. Нӕ бафӕлладыстут? Вы не устали? Кад. Почет, уважение, слава. Кад дын кӕндзысты нӕ горӕты. Тебя будут почитать в нашем городе. Кадджын. Почетный, уважаемый, авторитетный. Уый кадджын адӕймаг у. Он уважаемый человек. Хъазын. Играть. Футболӕй хорз хъазут. Вы хорошо играете в футбол. Фидӕн. Будущее. Мах фидӕныл хъуыды кӕнӕм. Мы думаем о будущем. Хъӕбысхӕст, хъӕбысхӕстытӕ. Борьба. Хъӕбысхӕстмӕ нӕм бирӕ лӕппутӕ цӕуы. На борьбу у нас много ребят ходят. Богал, богӕлттӕ. Тяжелоатлет, силач, боец. Богӕлттӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд сты. Все борцы собрались. Ерыс, ерыстӕ. Соревнования. Богӕлтты ерыс кӕд уыдзӕнис? Когда будет соревнование борцов? Бӕстӕ, бӕстӕтӕ. Край, местность, страна. Алы бӕстӕтӕй нӕм ӕрцыдысты. К нам приехали из разных стран. Хъыгагӕн. К сожалению. Хъыгагӕн, мах цӕугӕ кӕнӕм. К сожалению, мы уезжаем. Уӕдмӕ. До тех пор, до того времени. Уӕдмӕ мах дӕр ӕрбацӕудзыстӕм. К тому времени и мы придем. Бахъӕуын. Быть нужным, понадобиться. Ды нӕ бахъӕудзынӕ. Ты нам понадобишься. Хи бахъахъхъӕнын. Защититься. Дӕхи бахъахъхъӕндзынӕ? Ты себя защитишь? Дзоныгъ. Саня. Таймураз, ды зымӕджы дзоныгъыл бырын уарзыс? Таймураз, ты любишь зимой кататься на санях? Къахдзоныгътӕ. Лыжи. Къахдзоныгътыл бырын зоныс? Ты умеешь кататься на лыжах? Къахкъӕлӕттӕ. Коньки. Ӕз къахкъӕлӕттыл бырын. Я катаюсь на коньках. Бырын. Кататься, ползти. Къахкъӕлӕттыл чи быры? Кто катается на коньках? Мит. Миттӕ. Снег. Хӕхты мит уары. В горах идет снег. Хуыз, хуызтӕ. Цвет, вид. Ацы спорты хуыз мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Этот вид спорта мне нравится. Уавӕр, уавӕртӕ. Условия. Хорз уавӕртӕ уын ис. У вас хорошие условия. Уӕлдайдӕр. Особенно, в особенности. Ӕз хӕхтӕ уарзын, уӕлдайдӕр та зымӕджы. Я люблю горы, особенно зимой. Ласын. Возить, тащить, снимать. Чызг йӕ палто ласы. Девочка снимает пальто. Аласын. Повести, отвести. Сывӕллӕтты немӕ аласын хъӕуы. Детей надо повести с собой. Ныхас, ныхӕстӕ. Речь, слово, разговор, нихас. Дӕ ныхас райдай. Начни свою речь. Иу ныхасӕй. Одним словом. Иу ныхасӕй ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзынӕн. Одним словом, я вас буду ждать. Цӕстдарын. Следить, помогать. Йӕ цӕст мӕм дары. Он помогает мне. Цӕстӕнгас, цӕстӕнгӕстӕ. Взгляд, внимание. Хорз цӕстӕнгас мӕм дары. Он очень внимателен ко мне. Хъуыстгонд. Знаменитый, известный. Хъуыстгонд спортсментӕ Ирыстоны тынг бирӕ ис. Знаменитых спортсменов в Осетии очень много. Архайын. Следить, помогать. Ӕз архайын ӕмӕ хуыздӕр кафын. Я стараюсь и лучше танцую. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Уточнить, что это или кто это, можно употребив такие предложения. Футболон командӕ Алани кӕм фӕхъазы, ай уыцы стадион у? Этот стадион, где играет футбольная команда Алания? Боксмӕ чи цӕуы, ай уыцы лӕппу у? Это тот парень, который ходит на бокс? Къахдзоныгътыл арӕх чи быры, ай уыцы чызг у? Это та девушка, которая часто катается на лыжах? Сказать, каким видом спорта вы занимаетесь, можно так. Ӕз футболӕй хъазын. Я играю в футбол. Ӕз боксмӕ цӕуын. Я хожу на бокс. Ӕз къахкъӕлӕттыл бырын. Я катаюсь на коньках. Выразить свою гордость кем-нибудь можно так. Мах нӕ футболисттӕй сӕрыстыр стӕм. Мы гордимся своими футболистами. Уыдон сӕ хъӕбысӕйхӕцджытӕй, богӕлттӕй сӕрыстыр сты. Они гордятся своими борцами. Сымах уӕ къахдзоныгътыл бырджытӕй сӕрыстыр стут? Вы гордитесь своими лыжниками? Мах нӕ къахкъӕлӕттыл бырджытӕй сӕрыстыр стӕм. Мы гордимся своими конькобежцами. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Экскурсанты пришли на стадион. Увидели, как на поле тренируются мальчики, будущие футболисты. Завязывается разговор о спорте в Осетии. Футболон командӕ Алани кӕм хъазыди, ай уыцы стадион у? О, уыцы стадион у. Махмӕ футбол бирӕ уарзынц. Хъӕбысхӕст дӕр Ирыстоны кадджын бынаты ӕвӕрд ис. Тагъд нӕм богӕлтты ерыс уыдзӕнис. Алы бӕстӕй нӕм ӕрцӕудзысты богӕлттӕ. Хъыгагӕн, мах уӕдмӕ Туркмӕ ацӕудзыстӕм. Бирӕ лӕппутӕ нӕм дзюдомӕ дӕр цӕуынц. Ӕз та бокс уарзын. Стамбулы боксмӕ цӕуын. Уый хорз у. Куы бахъӕуа, уӕд дӕхи бахъахъхъӕндзынӕ. Ды та цавӕр спорты хуыз уарзыс? Ӕз къахдзоныгъты спорт уарзын. Сымахмӕ хӕхты бирӕ мит ис. Къахдзоныгъты спортӕн уӕм хорз уавӕртӕ ис. О, уӕлдайдӕр та Цъӕйы комы. Ӕндӕр горӕттӕй дӕр цӕуынц ардӕм къахдзоныгътыл бырынмӕ. Ӕз дӕр арӕх вӕййын Цъӕйы комы. Уарзын къахдзоныгътыл бырын. Иннӕ аз уӕ ӕнӕмӕнг Цъӕйы коммӕ аласдзыстӕм. Уый хорз уаид. Иу ныхасӕй, сымах спортмӕ тынг хорз цӕстӕнгас дарут. О, архайӕм. Хъуыстгонд спортсментӕ дӕр нӕм уымӕн бирӕ ис. Ӕмӕ сӕ сӕрыстыр стӕм. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Ныр та уын горӕты зӕронд уынгтӕ равдисӕм. Нӕ бафӕлладыстут? Нӕ, нӕ бафӕлладыстӕм. Ацы дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕдӕ уӕд стадионы онг фистӕгӕй цомут. Футболон командӕ Алани кӕм фӕхъазы, ай уыцы стадион у? О, уыцы стадион у. Футбол махмӕ бирӕ уарзынц. Кӕсут, цас лӕппутӕ хъазы гыццыл фӕзы, фидӕны футболисттӕ. Хъӕбысхӕст дӕр Ирыстоны кадджын бынаты ӕвӕрд ис. Тагъд нӕм богӕлтты ерыстӕ уыдзӕнис. Алы бӕстӕтӕй нӕм ӕрцӕудзысты богӕлттӕ. Хъыгагӕн, мах уӕдмӕ Туркмӕ ацӕудзыстӕм. Бирӕ лӕппутӕ нӕм дзюдомӕ дӕр цӕуы. Ӕз та бокс уарзын, Стамбулы боксмӕ цӕуын. Уый хорз у, куы бахъӕуа, уӕд дӕхи бахъахъхъӕндзынӕ. Ды та цавӕр спорты хуыз уарзыс? Ӕз къахдзоныгъты спорт уарзын. Сымахмӕ хӕхты бирӕ мит ис. Къахдзоныгъты спортӕн уӕм хорз уавӕртӕ ис. О, уӕлдайдӕр та Цъӕйы комы. Ӕндӕр горӕттӕй дӕр цӕуынц ардӕм къахдзоныгътыл бырынмӕ. Ӕз дӕр арӕх вӕййын Цъӕйы комы, уарзын къахдзоныгътыл бырын. Иннӕ аз ӕнӕмӕнг Цъӕйы коммӕ аласдзыстӕм. Уый хорз уаид. Иу ныхасӕй, сымах спортмӕ тынг хорз цӕстӕнгас дарут. О, архайӕм. Хъуыстгонд спортсментӕ дӕр нӕм уымӕн бирӕ ис, ӕмӕ сӕ сӕрыстыр стӕм. Запомните, спорты хуызтӕ, виды спорта. Бокс, бокс. Футбол. Дзюдо, дзюдо. Волейбол, волейбол. Къахкъӕлӕттӕй бырыны спорт, конькобежный спорт. Къахдзоныгъты спорт, лыжный спорт. Хъӕбысхӕст, борьба. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Придаточные определительные предложения отвечают на вопросы Цавӕр? Какой? Цы хуызӕн? Какой? Кӕцы? Который? Кӕй? Чей? Придаточное определительное предложение связано с главным при помощи союзов Кӕй? Чей? Куы? Когда? Цыма? Будто или относительных местоимений Чи? Кто? Кӕцы? Который? Цы? Что? Кӕм? Где? Кӕдӕм? Куда? Кӕд? Когда? Ай кӕй хӕдзар у? Это чей дом? Ай у фарон Аслӕнбег кӕй сарӕзта, уыцы хӕдзар. Это дом, который Асланбек построил в прошлом году. Ай кӕцы ком у? Это какое ущелье? Сӕрды кӕм уыдыстӕм, ай уыцы ком у. Это то ущелье, где мы были летом. Ай кӕй мыггаджы мӕсыг у? Это чья фамильная башня? Знон кӕимӕ базонгӕ стӕм, ай уыдоны мыггаджы мӕсыг у. Это фамильная башня тех, с кем мы вчера познакомились. Запомните склонение личных местоимений единственного числа. Именительный падеж. Первое лицо единственного числа – полная форма. Ӕз. Второе лицо единственного числа – полная форма. Ды. Родительный падеж. Первое лицо единственное число – полная форма. Мӕн. Краткая форма. Мӕ, ме. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕу. Краткая форма. Дӕ, де. Дательный падеж. Первое лицо единственного числа – полная форма. Мӕнӕн. Краткая форма. Мын. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕуӕн. Краткая форма. Дын. Отложительный падеж. Первое лицо единственное число, полная форма. Мӕнӕй. Краткая форма. Мӕ. Второе лицо единственного числа, полная форма. Дӕуӕй. Краткая форма. Дӕ. Направительный падеж. Первое лицо единственного числа, полная форма. Мӕнмӕ. Краткая форма. Мӕм. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕумӕ. Краткая форма. Дӕм. Внешний местный падеж. Первое лицо единственного числа – полная форма. Мӕныл. Краткая форма. Мыл. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕуыл. Краткая форма. Дыл. Союзный падеж. Первое лицо единственного числа – полная форма. Мӕнимӕ. Краткая форма. Мемӕ. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕуимӕ. Краткая форма. Демӕ. Уподобительный падеж. Первое лицо единственного числа – полная форма. Мӕнау. Второе лицо единственного числа – полная форма. Дӕуау. Именительный падеж. Третье лицо единственного числа – полная форма. Уый. Родительный падеж. Полная форма. Уый. Краткая форма. Ӕй, йӕ, йе. Дательный падеж. Полная форма. Уымӕн. Краткая форма. Ын, йын. Отложительный падеж. Полная форма. Уымӕй. Краткая форма. З. Направительный падеж. Полная форма. Уымӕ. Краткая форма. Ӕм, йӕм. Внешний местный падеж. Полная форма. Ууыл. Краткая форма. Ыл, йыл. Союзный падеж. Полная форма. Уыимӕ. Краткая форма. Йемӕ. Уподобительный падеж. Полная форма. Уыйау. Запомните. Нал. Больше не. Ацы чиныг мӕ нал хъӕуы. Эта книга мне больше не нужна. Мауал. Больше не. Мӕн мауал фӕрсут. Меня больше не спрашивай. Никӕд, никуы. Никогда. Никӕд никуы бакӕндзӕнис уый афтӕ. Он никогда так не сделает. Макӕд, макуы. Никогда. Макӕд, макуы бацу уырдӕм. Никогда не ходи туда. Никӕмӕй. Ни от кого. Никӕмӕй фехъуыстон уыцы хабар. Я ни от кого не услышал эту новость. Макӕмӕй. Ни от кого, ни у кого. Макӕмӕй райс ӕхца. Ни у кого не бери деньги. Выполните упражнение. А сейчас я покажу тебе старые улицы города. А еще что? Ныр та дын горӕты зӕронд уынгтӕ равдисон. Цом, равдис. Давайте мы вам стадион покажем. А еще что? Цӕй-ма уын стадион фенын кӕнӕм. Фенын кӕнут. Футбол у нас очень любят. А еще что? Футбол махмӕ бирӕ уарзынц. О, раст дӕ. Борьба в Осетии на почетном месте. Хъӕбысхӕст Ирыстоны кадджын бынат ахсы. Бамбӕрстам ӕй. Спросите собеседника, какой вид спорта он любит. Ды цавӕр спорты хуыз уарзыс? Ӕз къахдзоныгъты спорт уарзын. Из разных стран к нам приедут футболисты. А еще кто? Алы бӕстӕй нӕм ӕрцӕудзысты футболисттӕ. Уый тынг хорз у. В следующем году мы обязательно повезем вас в Цейское ущелье. А еще куда? Иннӕ аз уӕ ӕнӕмӕнг Цъӕйы коммӕ аласдзыстӕм. Уый хорз уаид. Вы уделяете большое внимание спорту. А еще чему или кому? Иу ныхасӕй, сымах спортмӕ тынг хорз цӕстӕнгас дарут. Архайӕм. Спроси собеседника, катался ли он когда-нибудь на лыжах. А еще на чем? Ды искуы къахдзоныгътыл бырыдтӕ? О, бырыдтӕн. Нӕ, никуы бырыдтӕн. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Митӕй мӕсгуытӕ ма амай. Из снега башни не строй. Конд ӕмӕ ас хъаруйӕн ӕвдисӕн не сты. Внешний вид и рост не показатели силы. Тохы бацыдтӕ, уӕд Нартау хурныгуылдмӕ. Борешься – борись, как нарт до заката солнца. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.